Hola gente de YouTube, hoy les vamos a mostrar un video de un spinner. Vamos a enseñarle unos trucos fáciles que es así, pasárselo de dedo. Vamos a mostrarlo, miren. Es así de fácil y después se le engancha así. Se me cayó, esto prende luces pero tanto se me cae. No se me ve, miren. Así. Uy, mira. ¡Oh! Soy un puto crack. Bueno, vamos a ir. De acá pueden hacer con este. Y es más difícil con el chiquito, pero yo soy un crack y me sale, papá. Toman así con el otro, ahí va. Así. Esperen. Así es fácil. Y así también, miren. Y así también. Uy. Y así. Esperen, gente. Y también, gente, tengo y cuál es mejor, probablemente con el azul. No me sale. Y bueno, gente, hasta acá el video.